Ini jeng kuai ni akrai desi village ni bising klaijak dulalia kami ni. Aku gokra Indra Kumar ni nogo faijak hanai 8 tarik bini bihik bai besala rang puisa bia lengai kok banglayai mani pore borok kuni ino bunga musa bike cai thike ahne jeng parane khukte khnaka tini jeng phaimani uddesho ongkha bubagrani thamsani mari no awai mung ani bonomit dev Burma teyano takuk anghai chobani phaine rok takuk Subhash Dev Burma takuk Maloy Dev Burma takuk Benu Kumar Dev Burma tei o amchaini nok contactor association toidul tongnai minalni udduge tini o jaga jeng phailajak tei boni paithak yagulo ang koinamo chungnai joto bukungbara dofani jara rang ganang rok mohai krei bialok laijak rongno subana bagai aku phainang thum tei bobagrani emang nomuk thang klena bagai aku phaibe tong tini ekta nukhungni borok hatat kre buma bai basai ekjono thuyo abo to belai dukho nangmani kok tini abo tai sawi sabaya bahike nong abono dukho prakash khainani bukhabai bukubai te kre tamkai tini jeng obono tini ko bothajing saka tini jara o sarkarni samung khlaisanai jeng bodol lok aw nongni nukhung rogo belai no chaya chugyano khanawui ba nugui jeng babino jemantui thumlaiui tini nongni kuno ekta samung obano sukton hne kise rang chubanan hnei jeng jotono salai tini oro tabuk sara chini kungthai kidungno kobok tongo hadi jeng thanjang di chini borok te oba ki thanglia je chayang tongnai je lumui tongnai je chugyang tongnai bono bahai ke jeng joto je kise misa ganang rok khoksa khungni khobor ko pan subai joma khai subawi borno bahai ke joto borok bai saman ke tlangman abono bojetu sajak abono chungmo joddur pare jeng chesta khainam diki thangi tongo tini nongni oron borok thong je kuno o rajyoni je kuno jagani borok thon jeng oba haitag median tei jeng kabangma nugui tongo aborno boseng ko tak chesta khalai tongo bahai kai bongni contact number ba bongni ya bini engko account number ok man kangkai jeng abon chesta khlai tongo jeng maya phano jeng 10 jona kai thung bangkai jona 100 taka ke 1000 taka phayo obai kai phano jeng thumui tak jotto jagano jeng subana ni bagai chesta khlai tongo gapsukno jotono hambai